بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان على مقام الأنبياء وسيد خلق الله أجمعين. أما بعد. Watukufu wa Islam, riparisana harimwa ye épisode ya nane. Ikao hama nde namna ikao ndo ramdjulizani, ya ukana harimwa ye épisode yinu biidhnillahi tabaraka wa taala, ngaridjo rihadithi e namna ladhimishiwa ye mbaba wa kiislamu yadjuwe yala masuliya ikao ndo yanikiwao hosoni mo wanaha. Watukufu wa Islam, ngarionao ndrongoo ikao, wallahi alladhi la ilaha illa hu, yani ngazisikitishao muo, na ndo wakati ikao ngarihundrao wana, o wana wao ngwao ma désespérés, o wana wao wadjuha ma délinquants, nusu ngwafumwao mondziani, nusu ngwao ma prison, nusu ngwao harimwa, yani ahwali mbali na mbali. Sha eka randza ritunde, rangaliye mongoni mweze sibabu ikao ndo wana wao wahatwaliha, o wana wao wadérapeha, o wana wao wadunga ndziya ikao ze ndziya izo kazitsi ndjema, ngarihundrao ya ukana ngapvo nusu ya funvu yaho ye mbaba wa kiislamu, hosoni mwe dhwamana ikao ndo Mnyezi Mungu yamnika. Haizo watukufu, ndo udjuwa ukana Mtrume alayhi swalatu wassalam harambiya harimwa hadithi ya ukana haina mwana uzalwa, e mwana uwo nguzalwa harimwa ye mishindzi yahe dini. Ayi bimaana nguzalwa Muislamu, hata ye mwana yazalwa ni mzungu, hata ye mwana yazalwa ni Marekani, e mwana uwo wakati ikao ndo yazalwa, nguzalwa Muislamu. Amma Mtrume alayhi swalatu wassalam ngurambiya ukana, amma abawahu, amma mbaba hahe na mdzadze hahe, wao ndo wamrendao mnaswara, au wamrendao Yahudi, au wamrendao Majusi. O wanazioni wakautarajamu e makalima ya Mtrume alayhi swalatu wassalam ya ukana, namnadje e mwana woyi yaheyao mnaswara, namnadje e mwana woyi yaheyao myahudi au mmajusi, hasibabu ya mbaba hahe na mdzadze hahe. O wanazioni waonesa maelezo mendji. Mengoni mwa maelezo ikao ndo yaroha ulawa ne hadithi ndo ukana, mongoni mwizo nda ila négligence ya mbaba hukana katsutunda ye mwana ili yadjuwa ze nkauliyo ikao nde mwana yarendao yahuwao, yazivirilia zitsidjo mbali ya harimwa uhayati ikao kwatsina kheri harimwa uhayati wahahe. Watukufu wa Islam, leo yinu ngariparisao nusu ya wababa ngwao ho malahoni, sha ngwapvitsao mezi na mezi raha wedja hundra discussion baina hao no wana hao. Katsudjuwa e mwana ngwendo likoli au katsuhenda, e mwana ngu évoluer ho likoli au katsu évoluer, ye mwana ho pvondze, o wandzani ikao ndo yazungulao ye nao, le beya ikao ndo yadungao ye nilo, ele beya ilo ngilo na kheri na au kalitsina kheri. Izo zontsi pia mbaba nguzi négliger, zivirilia nazo zontsi pia. Watukufu, rambilwa hadisi ya ukana ngapvo mwana, ikao ye mwana uwo hafanyishiha mwade, ikao o uwade uwo, uwade ikao urenge maha mindji harimwa eziungo zahahe. Basi ye ntsihu ikao ndo mbaba hahe yakaudjuwa ukana ye mwana wenge mwade, ndo usiku ye mwana uwo yaamrishiwa yafanye opération. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwana ngufanyishiho mwade, wapvire maha na maha na maha na maha. Mbaba ngawe ho dahoni, ngolalo iho, ngolo iho, ngoenshi iho. E mwana waswili daraja ukana ngondo yafanya opération, pvatsina ukana ngozidjuo, iyo aibu, yo ngeonesao ila négligence ikao ndo rilo nayo. Idhan, djuwa bo mbaba ya ukana ye masuliya ikao ndo Mnyezi Mungu tabaraka wa taala yahunikao, ngebidiyo uyavirilie. Mi wonesa wadjau harimwa ze darasa zahangu, ikao mi uzifanya nadi ya ukana, ketsi tosha. Tsena ketsi tosha ya ukana leo mbaba yahule karto la nkuhu yalipve ho dahoni, na djuna la mbatse, na mkoba wa friti ya upvehe. Izo kazitsi tosha, na izo wadjibu uzifanye. Hauka izo ngazindjia mongoni mwa ze engagement zaho. Sha, hukana wangalie mwana, baada udjo humlisa, yahuwe harimwa nkauliyo ndjema, izo mengoni mwa ze ndrongoo ikao o Usilamu nguhuparao. Yo nde mana ikao Bwana Mtrume alayhi swalatu wassalam ngurambiyo harimwa hadithi ya ukana, ألا وكلكم راع, hakika haina mwanadamu ye mtrundi, na haina mndru ngudjo uzisiwa e namna ikao ndo yatunda. Mbaba ngodjo uzisiwa e namna ikao ndo wavirilia ze engagement ikao ndo wanikiwazo. Holiho ndo ulelo wana haho harimwa twabia ndjema, harimwa akhlaki ndjema, harimwa bombeyo ndjema ngodjo uzisiwa hosoni mwa Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Idhan, eza ribakisha, namnadje ye mbaba Muislamu yadjoka upange akhira yahahe hosoni mwa wana hahe. Ngudjo ipanga harimwa ndrongoo ndraru. Eya mwando, ndo uwalela o wana harumwa ye dini, yawasomese ye tauhidi, wadjuwe Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, jalla jalaluhu amma nawalu. Ya pvili, yavirilie hosoni mwe malezi yaho wana wanu, waparise malezi mema, malezi ya khairi, malezi yadunganao ne malezi ya Kiislamu. Hararu, yaridi yake mndru urenda, wa uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwafikishe harimwa ye janibu iyo. Na iyo kena ushinda uiparise bo mbaba, kuna ushinda utekeleze ye amri iyo yalawana na Mnyezi Mungu, illa hindri, illa ndo wakati ikao ngudjofanya organisation. Ha, udjofanya organisation ho dahoni, ukena wakati uhadisi ze mdrumshe, ukena wakati uhadisi zo wana, ukena wakati urohe dawe no wana, ukena wakati urohe dawe na mdrumshe, mfikirilie namna ikao ndo mdjo ureisi harimwa ye janibu iyo. Hauka Mnyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala harambiya harimwa ye Kur'ani ya ukana, enyi wandru ikao ndo mwaamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, قوا أنفسكم, na muhifadhwi ze nafsi zahanyu, وأهليكم نارا, baada yapvo muhifadhwi wana hanyu, muhifadhwi wanashe hanyu, no wanduzanyu, no mro wa jahannam. Idhan, izo zontsi pia ngezitsaho discipline, izo zontsi pia ngazitsaho wakati, izo zontsi pia ngazitsaho organisation. Hama ndi namna ikao bo mbaba, ngoshindo hu organiser ukana 17 heures, ngapvo bundjilio la mdji. Nge bidi nike yapvo, nipve mna djuba wahangu, nipve ye no mharuma wa veri wahangu, nende harumwa le bundjilio. Kuna urate, haukana ngwelewo ukana, le bundjilio la mdji ngilo muhimu, haukana we miongoni mwa wandru wa mdji, walo na daraja. Nde namna iyo, ye madjilisi ya ho mdjini, ngwendo mbio uke yapvo, uke na place, ili uke harumwa le biya lahaho. Yo ngoshindo huzi organiser, hapvo welewao ye valeur heze ndrongoo izo. Wadjau, mbaba leo yinu, ngoshindo hufanya organisation ya ukana, maudu bo trasi nge bidi nende hazini, lera fulani. Zabari ilo ndziro bo mbaba wa kiislamu. Hufanya organisation ukana, ye mfumontsi mfumbili ntswenda hazini, nge bidi nikile ntsi zo wana, rihadithi, ribadili, rifanye kadha wa kadha wa kadha. Izo pia ngizo muhimu baba wa kiislamu. Haizo ndemana ikao ye discipline ne organisation ngetsashiwao. Na kuna ushinda uitimizi, eka kudjashinda wahundra mwelewano baina ho ne mdrumshe haho. Yo ndemana ikao, harimwa ye épisode idjao watukufu, ngaridjo hudja rionese namnadje ye mbaba yaladhimishiwa yapange akhira yahahe baina yahe ne mdrumshe hahe. Na mke pvamwedja nasi harimwa ezi djao, ba ngapvo ndrongoo zindji yabidi rizisome, na ndrongoo zindji yabidi rizidjuwe. Yo ndemana ikao, na risane haulawana no mpango wa baraka unu, no mpango wa kheri unu, risane ripartage ha windji, riaime ha windji, eka ngawe na ndrongoo ikao hudjo handza, harimwa mipango idjao, ridje rizitrie ndziani, utsidiwaze huhantsi harimwa commentaire ya ukana, fundi na mwesheleye harimwa mpango fulani, na sujet fulani, mwivirilie ba ngiyo muhimu harimwa hayati, yapvo husaidia harimwa ze ndrongoo za kheri. Hata nda yapvo ndo rikaza ukifu, ngaridjo hundrana harimwa ye épisode numéro 9 ya uhadisi namnadje mdrumme yabidi, yani yapange akhira yahahe, baina yahe ne mdrumshe hahe. Hata nda yapvo, ngaridjo parisana harimwa ye darsa idjao. Wassalamu alaikum.